ายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำมันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นครับคือมีโจรนะครับโจรเราไม่รู้อ่ะคือมันก็ปีนบ้านเราเข้าไปแล้วก็ฟันรอยครับก็คือไม่ใช่ฟันธรรมดาคือตัดขาลอยทิ้งทุกวันนี้โอเคเข้าใจว่าอากาศมันร้อนแต่คนก็ควรต้องใจเย็นลงไม่เห็นจะต้องใช้ความรุนแรงขนาดนั้นเลยคิดถึงว่าสมมติถ้าเขามาทำลูกเราบ้างอะสายการบินแอร์เอเชียยาสีฟันน้ำยินตันนูด Under Armour มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับที่วูดดี้อยากจะสัมภาษณ์มากเป็นผู้มีชื่อเสียงระดับโลกที่คนไทยบางคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้าของเขาแต่ถ้าบอกว่าเขาเป็นคนคิดค้นพัดลมระดับโลกเครื่องดูดฝุ่นระดับโลกและอีกหลายสิ่งที่เป็นนวัตกรรมระดับโลกคุณจะร้องอ๋อคุณนั้นซื้อสินค้าเข้าไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับเราเดินทางมายังกรุงโตเกียวเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เจมส์ไดสันนั้นต้องการที่จะแถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเขาที่บอกเลยแหละครับว่าจะพลิกวงการการทำผม A few months back, Googling your name, I spent like about a few days living in your life. Why haven't we met earlier? I should have met you since I was about 22. Well, you're welcome to come to England anytime. And as you said just before, I must come to Bangkok as well. So. Yeah, you have to visit Bangkok. Yes. The city has become an innovative town. Good. You see kids growing up and they want to invent. They want to create. Competitors. Yes. I think that's very important. That's also important for you as well. Innovation. Yes. And of course, I want to encourage it that young people innovate in engineering and technology. Lots of people want to go into the media and exciting things like that and to be bankers and so on. But I think the future will be about developing technology and developing software that goes with hardware to make really interesting products. มากันกี่คนครับ10 ครับพี่พยายามหาตู้ที่คีบอะตัวใหญ่ๆอะมีป่ะอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอนะที่เดินแถวนี้เท่าที่พี่เข้าใจว่ามันอยู่ข้างหน้าซ้ายมือใช่ป่ะเห็นยังผมเคยไปมาแล้วอ่ะคีบเสียตังค์มาเยอะเลยไม่ได้พี่ได้ต้อง10 ตัวน้องเสียเหรอเดี๋ยวกูจะคีบให้ดู200 400 300ป่ะไม่มาแล้วมันไม่ใช่เรื่องของมันคือคืนที่ไลฟ์จบแล้วคุณต้องได้เข้าใจปะอย่ามาตัดตู้กูขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกับเราบอกแล้วว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกน้องเมย์รัชนกทำได้วูดดี้ก็ทำได้ด้วยอันนี้เรากำลังจะเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยของ Dyson ก็คือ Supersonic ซึ่งเป็นไดเป่าผม Now I'm really excited about this. I've tried it out a few weeks ago. Now it's on, right? Yes. Yeah. Okay. So I'll put it on. Yeah. You and I can have a conversation while we get ready for your TV show. คือระหว่างที่คุยกันอยู่สามารถใดได้ด้วยไม่มีปัญหา And I'm sweating here. คือตรงนี้เนี่ยวูดดี้เนี่ยจะบอกว่าเหงื่อไหลมากตอนนี้สามารถจะเอาเข้าไปใกล้
โดยที่ไม่จำเป็นต้องกลัวเพราะว่ามันจะไหม้ It's not gonna burn No, Right? no. I can dry my armpits Yes, yeah. Have you ever tried drying your armpits No, I No? haven't. No. Shall I try now? Yes, you should. Yeah. What a nice experience. It is. It's delightful. Yeah, very good. But you know what men do Well, now you've got a decent hairdryer. You can dry it with that every morning. สามารถที่จะไดทุกอนูของร่างกายได้หมด 5 years 5 years it took, yes. This how many prototypes Oh, thousands of prototypes. Thousands. Yeah. นี่แรงจริงเนี่ยความแรงอยู่ข้างใกล้มอเตอร์เนี่ยมันจะมี3ระดับ And the world is excited. This will be launched tomorrow. Yes. Yeah. Yeah. What do you see? Well, I don't know, you see. This is the thing. You work on it, you do what we want to do, and tomorrow we see whether the world likes it or not. And the exciting thing is we don't know. Life is unpredictable. The thing that I saw in this, I see myself, able to dry my hair without fear of having to burn my hair. Yes, yes. That's a luxury, isn't it? We've been waiting for this for years. Yes, I don't think it's a luxury. I think everybody should demand it. We have a glass bead thermistor in the front. In fact, I think you can probably see it on. It's measuring 30 times a second the temperature of the air coming out, the hot air coming out, and sending it back to the circuit board, which is in the back here, that controls all the heating and the whole appliance. So it's not going to damage your hair. โคตรอร่อยเลยต้องกินกับข้าวอันนี้สั่งข้าวไปแล้วสั่งข้าวเลยนะนี่อะไรฮะคาราเมลี่เหรอกินสิอร่อยNow this is also one of my favorite parts about this product มันเป็นแม่เหล็ก Yeah, and you can twist it. It's on. Amazing, huh? Yeah. Did you think of this or your team? Yeah, the team came up with that. มาในอีเวนต์ครั้งนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับแอนมารีนิโคลสันครับถือว่าเป็นวิศวกรผู้นำที่ดูแลเรื่องของ Dyson Supersonic อย่างเป็นทางการที่จะสามารถอธิบายรายละเอียดปลีกย่อยให้เราได้อย่างชัดเจนและมาในงานครั้งนี้เราได้ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ของเราด้วยในหน้า Facebook ของ Woody นั่นเองนะครับให้เข้ามาดูใกล้ๆว่าเมื่อเขาทำให้มันโปร่งจริงๆแล้วเทคโนโลยีจริงมันจะไม่โปร่งนะมันทึบอย่างนี้แต่อันนี้เขาเปิดใส่ให้ดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้แอนมารีอธิบายจะได้รู้ว่ามันเจ๋งโคตรยังไงนะ Yeah. So what we have here is what's been able to enable us to develop the Dyson Supersonic is the V9 motor. มอเตอร์ที่ว่าเนี่ยที่คือเจ๋งสุดคือมอเตอร์ V9 Yeah. So the V9 motor has been developed in-house by Dyson, and it's half of the size and a third of the weight of a conventional motor, which means that we've been able to place it in the handle. ไอ้ V9 ที่ว่าเนี่ยมันคิดค้นโดยทีมงานวิศวกรไดสันขนาดของมันเนี่ยเล็ก half the size Yeah, so it's half the weight and a third of the size. ก็คือน้ำหนักเนี่ยจะเล็กกว่ามอเตอร์อื่นๆในไดประหนอื่นเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งนะครับน้ำหนักจะถึงครึ่งหนึ่งนะและขนาดเนี่ย1/3ก็คือปกติเครื่องอื่นนี่มันจะใหญ่ไปแห้งอันนี้เขาสามารถบรรจุไว้ตรงไอ้ที่จับได้เลยไม่ได้อยู่ในตัวเครื่อง I want to know every morning when you wake up what do you think about how to perfect the world or how to rectify things I mean How long I have to wait for the first decent cup of coffee? No, it's you never stop thinking about it. So on the way home from work or driving to work or sometimes in the middle of the night, oftentimes in the middle of the night. It's really annoying because you can't sleep. You get very stimulated and you can't sleep. How do you sleep at night? Do you meditate or do you No, I don't do anything like that. No. So sometimes I get up and have a cup of tea and calm down and then go back to bed. But normally I sleep quite well. But no, it's just usually though the answers come when you're talking to people and interacting with people and discussing the problem and sketching. So we all sketch in sketchbooks. Every person has a nice sketchbook and we communicate by drawing. การเปิดตัว Dyson Supersonic ก็ไม่ธรรมดาครับงานนี้เขาได้เชิญสื่อจากทั่วโลก
ส่วนเรานั้นก็เป็นตัวแทนสื่อครับจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มองไปรอบห้องทุกคนตื่นเต้นมากครับเพราะว่าทุกคนรอคอยวินาทีที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตอนที่เซอร์เจมส์ไทสันขึ้นมาบนเวทีและประกาศให้โลกรู้แล้วครับว่าวันนี้สิ่งที่เขาคิดค้นมา5 ปีมันเกิดขึ้นแล้วครับ nice นี่ดีไหมเรียบร้องเฮ้ยเดี๋ยวผมยาวกว่านี้สวยไหมมิ้นใหม่ดาวิกาแพ้ใช่ไหมใหม่ชิดซ้าย Hey James I don't have hair that's why I'm just out with this way yeah You are great at creating possibilities is that the mantra that you live by making things possible Yeah, I mean, I love employing young people because young people are creative and want to change the world. What about and they're not sullied. Well, you see, the trouble is people like me are sullied by experience. And experience can be a good thing, but it can also be a bad thing because it can restrict you because you think you know how to do things and you think you know how the world works. And the wonderful thing about young people is that they don't have that experience. So they're unafraid of trying something different and something new and revolutionary. But what about the first few days when you meet someone new, just graduate from college, and they feel like they can do anything, but at the same time they don't have that little experience that is required to set up some innovation. You know what I'm saying, right? Well, no, they do because they do experiment at university and they use equipment and technology at university. They're taught it, and at last they can apply it. And so I give them the opportunity to apply it. And I love hearing their ideas. And what I often say to them when they have an idea, I say, well, look, don't try and convince me. Go and make it and convince yourself. So one of the interesting things we do is that engineers make all their own prototypes and test their own prototypes. We don't have technicians who do that. They do it themselves and they love doing it. And the interesting thing is, it's when you build a prototype and test it yourself, you see what's wrong and you understand how to overcome the problem. And the thing about my world is that almost everything you do is a failure. And it's understanding and being excited by that failure that gives you the lead to go on and make it work. สิ่งที่เราชอบมากที่สุดเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ก็คือเขาเป็นคนที่สะสมความล้มเหลวครับสะสมมาเยอะมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณสะสมความล้มเหลวเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำครับ Yes, failure on the way to progress. Yes. but you shouldn't think of failure as a negative thing. Yeah. And the trouble is we're taught at school that, you know, if you don't get the right answer immediately, you're a failure. Yeah. But I see someone who's had lots of failures as someone who had lots of interesting experiences and has overcome them. And that sort of person is a far more interesting person than the person who gets everything right all the time. So Sir James Dyson, he has the most patented products in the UK and he has the most failures in the world. Is that true? Probably, yes. Yes. They're looking at the biggest failure in the world. I want kids to be watching the show and to be inspired, meaning they feel that they're okay to fail. Yeah, They don't even start. No, and it's a bit, you know, teachers teach that you've got to be, if you're clever, you get the answer correctly without having tried. But I think it's much more interesting to have worked hard and gone through the failure process and to come out the other end. You're someone who's experienced things, who's understood things. You know, if you take something like a golf club, if you're asked about how it's strong and why it's strong, and you just hold it, you don't really know. But if you put it over your knee and break it, then you learn about how hard it was to break it, what happened when it broke, and you can look at it and see what failed, and you've learned so much. Whereas if you only look at it and try to understand it, or listen to what someone says about it, you have no more knowledge. But if you've really experienced it, then you understand it, and you could begin to design another golf club. เหตุผลที่เรานำเสนอเรื่องของเซอร์เจมส์ไทสันมันไม่ใช่แค่เรื่องของไดเป่าผมอย่างเดียวที่อยากจะโชว์ให้คุณเห็นครับแต่อยากจะให้คุณฟังความคิดของผู้ชายคนนี้หวังว่าบางคนที่ดูในคืนนี้จะได้รับพลังและแรงบันดาลใจกลับไปนะฮะ มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นครับ
โจรนะครับ โจรเราไม่รู้อ่ะคือมันก็ปีนบ้านเราเข้าไปแล้วก็ฟันรอยครับ ก็คือไม่ใช่ฟันธรรมดาคือตัดขาลอยทิ้ง